Safika isikhathi lobasele silangatelela isikhathi selihlelo lakho lelithandzana elihamba embili eSwatini TV na7 lonke nje dandla nenkhondlo. Libito lami ngingifortunate ngwamabuza. Ngihlala ngisho ukuthi mani nasabona iface yafoshi khona lokudawo setana brand new. Nangithi brand new angisho ukuthi lokho wambona yabona mos. Ngisho sankhondlo wala ekhaya eSwatini namhla ke sinaye sonkhondlo wala emankayana. Utasihayela sicoce kabanti ukuthi yena uthi uyimbongi yemhlaba nje ufika njani lapho uthe kimi uyimbongi yemhlaba. Kepha ke utativela kabanti kuye ukuthi uyimbongi nje uyimbongi yemhlaba noma uyimbongi. Ndivele ke mbukele ukuthi utanani uziphatheleni. Waze wamuhle umbhalo, waze wamuhle umbhalo, sengifisa kubona ngibonge babhali bembhalo. Wafika umbhalo kuleli lakithi kwasiphuka tonke tikhongwane betikhona etintsabeni, emabaleni, kwachitheka yonke imithi beyikhona etindumbeni, etinyangeni. Waze wamuhle umbhalo, sengifisa kubona ngibonge babhali bombhalo. Namhlanje ngite kutawukhuluma ngalivi, namhlanje ngite kutawukhuluma ngelivi. Ngitawusebentisa nali lami livi. Livi abekhona umhlaba sengaqala kusekelwa. Livi abe nguNkulunkulu. Livi abephila uNkulunkulu. Livi abe nguNkulunkulu. Livi wafika emhlabeni wabaphilisa bathi ngakuphilisa akasebenzisanga emaphilisi kubaphilisa kepha wasebenzisa livi kubaphilisa kusho ukuthi ngelivi singaphila waze wamuhle umbhalo sengifisa kubona ngibonge babhali bembhalo namhlanje ngite kutawukhuluma ngalivi. Namhlanje ngite kutawukhuluma ngelivi, ngitawusebenzisa nali lami livi. Uthi umbhalo, babusisiwe labanenhlitiyo ehlantekile ngoba bawubona umbuso welizulu. Uthi umbhalo, baningi labathi Nkosi Nkosi labangawuboni umbuso welizulu. Uthi umbhalo, sibusisiwe sandla lesiphako kunalesemukulako. Namhlanje ngite kutawukhuluma ngalivi, namhlanje ngite kutawukhuluma ngelivi, ngitawusebenzisa nali lami livi. Ngcono ngithule batoze bathi ngithanda ukukhuluma. Khuluma mbongi. Mbukele sengihleti nayo imbongi yemhlaba yala kuMankayane. Just quickly abantu ke ukuthi imbongi yemhlaba, why are you calling yourself imbongi yemhlaba? Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Vusela umbukele ekhaya and introduce yourself. Usho ukuthi ungubani wakabani? Sanibonani babukele emakhaya, ngiyimbongi yemhlaba ngamankayane la ngitholakala khona. Okay, Mankayane ngakuphi nje Mankayane angaka? Ngasesikoleni kuMosi nawungena eThawela. Okay, why are you calling yourself imbongi yemhlaba? Hayi ngalithanda nje leli gama nginebangani bami sasho ama-poem esikolweni then bangivuma kakhulu then ngathi hayi ase ngithi ngiyimbongi yemhlaba kula magama. Okay. Since uthi esikolweni lokusho ukuthi poetry wayicala usesesikolweni. Ngayicala ngisesikolweni. Okay, bufundza grade bani or form bani? Ngayicala bengika-form 4 we-poem. Okay. Alright, uyicala uka form 4 ayikuphathamisi yini etifundveni yini futhi lena leyakufikisa ku-poetry? Singafiki nje kuphathamisekeni. Eish poem, okay ngingasho ukuthi poem bekuyinto bengingakayinaki yabo kimi. Cause ngacala ngisemncane nje ngicoca inganekelwane ngitakhela ngi-creative. Bangithanda naseklasini ukuthi nakuphuma elithishela bangicele ngime embi kwabo ngibacocele ngibacocele like bajabule ngingakakunaki. Then ngafika high school ngafunza form 1 form 2 form 3 so la ngayinaki. Then ngafika form 4 afika umngani wami asho ipoem yakhe ngembili then like umntwana like njengemntwana nje yabo ngathi ngiyadlalela nje like cause bengifunza naye ngihlala naye eceleni kwami ndingathi ngiyadlalela nje naye ngithi yathi wena le poem yakho lapha kuba uthide wathi then wachazeka naye wathi hawu lama rhymes lawo wathatha ngathi mina hayi kude nje ma rhymes nami bengicabangela ngiyakupha nje amagama ngathi na awuhambe uyobhala ipoem yathi ungento yawo singusonkondlo ngathi hey hayi awungiyekela then ngacala lapho ngathi asengiyibhale. Alright, ekhaya wabavetela yini ukuthi wena sewenda i-side hustle esikolweni noma beva sebevaba umakhelwane nje ukuthi hey anikwati lokwentiwa nguzibale esikolweni. Okay, ekhaya ngabafihlela cause abangithumi khona vele esikolweni ngabafihlela then cause into okay nayi nawusoluqhubeka nayo ke vele kude lokufihla ngeke kuvele agcine kuvelile ukuthi hawu nange imbongi yemhlaba ke seyiyahamba ke manje seyomelela nesikolo then bayiva kanjalo ukuthi Ngicabanga ukuthi kwavela kahle lokho ukuthi soyomelela nesikolo kwachamuka kahle ekhaya ukuthi cha yini voshothi lenhle right. Okay, naku ke somelela nesikolo wena njani community yakho kukhona yini lo bokuzama esontweni noma borecite nje esikolweni uthi na hayi mina ngiyi-poet yala esikolweni angithi nyaka. Ngaqala basesikolweni then ngikhulumela nje esikolweni. Okay. Then ke ngahamba nganela kuya le competition lesikolweni. Ngafika ke ngacala ke lapho livalo ke lasuka suka cause benginelivalo kakhulu into bengishaya mina. Then ngathi nangifika ke lena sa performa, but nakhona I think ayi leli valo vele belingishaya kakhulu cause ngayisho then abantu bami sebajabula lapha, ngibabona ba-enjoy. Eyi, kwenteka inkinga. Then okay, ngokuthi le nto bengikade ngayicala, then ngakhona ukulivala leli phutha lami ukuthi abantu bangaboni, cause abathi ukuthi mina ngilungiseni, but kwathi mina nje ukuthi eish, bantu bami mani sengibonile there is something nice lengiyishiyile for bona. Khuluma Mbonge, aseningitshele bonthanga nifike kanjani emajele? Ngicela ungiside sayitsheni ukwahlomnye sayitsheni kube lawa batshekisa ngale gqoka, batshekisa ngalamahlombe, ngaba bekho la laba ngabe bale emachaweni lakhona eveni, ngabe basimelele-ke nasemhlabeni. Inkinga yabo basuke batshila ukuthi bayabala kanti bayadibala. Babalani ke nabavayelana babalala amalanga bathi bavalele wona. Lokubuhlungu ngokuthi sizamile kubakhuda ngalo mkhuba, bachubeka bakhuluma bathi thina ngeke sibamise ngenombolo. Vele-ke besingeke sibamise uba nempilo tabo kumile, besingayimisa kanjani imoto lemile ingahambi? Aseningitshele bontsanga nifike kanjani emajele? Ngicela ungiside sayitsheni. Thina sikhule sathi ukuthi inombolo tiyabalwa, nenamhlanje natibanga nibangani nami tibani nombolo? Awungitshele ntsanga, wena nje unombolo bani enombolweni? Aningitshele bontsanga nifike kanjani emajele? Ngicela ungiside sayitsheni. Ukwankho emlonyeni lomnye sayitsheni abahleti ngasekhoneni akhomba nikhomba de kudzabukisa athi lapha basuke bajada indoda yomntu labadzala, ndathi ngabadzaka abasebadzemla abadzala. Thina sikhule sathi ukuthi umntu omdzala udle ngulomntwana, namhla umntwana udle ngulomntu omdzala. Kuyadzabukisa lokho bontsanga. Okay, wabe sesuyachubeka ine-poetry yakho, asithi kurecite esontfweni noma emangweni nje nangabe kunembuthano tsito lokhona? Okay, bengigcine esontweni, embuthanweni ayi ngisengingadi. Usengazi. Ufisile yini kuhlanganyela nalabanye, ubasherishele le mvulo onayo wena? Ngiyafisa kubakhombisa labanye ukuthi nami nginelikhono kanje. Okay, after high school ke wenda njani poetry yakho? Ubhala kuphela nyalo, recite, usende ku social media, noma uyabhala nje utirekhodele wena wedvana? Okay, nyalo ngiyabhala. Social media, okay, kwami nje sengaperform kakhulu, cishe labaningi nje hayi. Abangadi. Uthi sitakwati njani imbongi le? Uthi imbongi yemhlaba mina ngigathe ukuthi ngabe yatiwa mhlaba wonke. Yini ke ma future plans akho lonawo ukuze ukuthi ugcine ungile mbongi yemhlaba lofise kuba ngiyo? Ukuthi nje ngithole lama lokuperforma kakhulu, cause ngeke lokukhipha livalo, cause ngakhona ngisho nasemcimbini khani kunemicimbi nje thina sengiyabashela abantu, than nawuhlela phasi elivalo liyabuya phindze futhi licalile phasi, kanti nawusolusho usho nabantu uyabajwayela ukuthi okay, poem yami nangibe kanje kanje, kude nakukhohlwako nje. Okay. Nangabe ke uthi bantfu ufisile ukuthi bakumeme emicimbini yabo, ubhala ngani lo strong khona nje ukuthi cha, mina nangibhale ngenature ngiyakhona, wena ngikuphi lo uvama kubhala ngakho? Mina ngibhala ngayo esontweni kakhulu cause ngikhulele esontweni vele, and then sebantwana-ke besikolo, cause ngacala khona vele nje ngakha bona abantu besikolo, then nasemishadweni ngiyadibhala. Okay. Sikhuluma ngasesikoleni, uya inyalo yoba-check esikoleni, ubathi nje fahla. Ngoba ngiyathi kunawuqhala ohleti lo show ukuthi yabona uyi-role model yami, mbongi yemhlaba. Uyaya yini esikoleni noma sawusesaba uthi hayi, no more return lapha, wasukucabana nabothishela? Hayi, ngisengabuyela esikolweni mina kwanyalo, cause hayi, abantwana ngidawusuke ngithi ngiyafika lapha bangifaka, hey, mbongi yemhlaba, cause bebangithanda kakhulu. Naye ngidababona nje, ngidawuya, but bengilungisile vele ukuthi ngidabahlola. Okay. Bathembise ke, uthembise na head teacher uthi ngiyabuya esikoleni uto recite. Atobona tawusinabukela athi hayibo, mbongi emhlaba uyabuya naye, atokhwa gcugcutela nabanye abantwana besikole labafise kuba ama poets njengawe. Ngiyabuyela, ngidawufike ngibathi nje ngenkondlo, ngibajabulise, ngibakhombise, ngikhuthaze nalabanye labakhona, cause khona abanye nje khona babosonkondlo, but le nto ifihlekile, akakwadi nje ukuthi kuyini. Then akakubona-ke ukusho ukuthi hawu, yathi nami le nto lena ngingayikhona manje, kanti vele kukhona la kuyo. Okay, bantfu besikole ke bangayibiya kanjani indzaba yabo yokuthi babosonkondlo kubatali babo, batokhona kubasupporta nekuthi babavumele? Okay, bangakuveti nje sobala ukuthi okay, mina inyalo ngifuna kwenta inkondlo, cause inkondlo nayila kuwe igcine songasabambeki. Kancane kancane tot khanza sobhala inkondlo than umsebenzi wesikole. Bakuvete nje kancane kancane, wathi okay, ema-ke ngisacela kunangjana kusho ipoem esontweni. Yabo utawubona kumntaka ukuthi oh ngisonkondlo utawugcina seva ukuthi hhayi esikoleni uyaphefoma soyatiwa. Okay, asithi kumntali yabavumela bayadisho tinkondlo. Ngiwaphi nje amagama longabapha wona kubagcinisa ukuthi nasofikile lapha embiwe bantu yinda A B C and D ngoba nguvile ukuthi wena bohlushwa livalo kakhulu but nyalo uyakhona ukuthi ume urecite. Ukuthi okay kwekucala nje ukuthi ususe leli valo ipoem yakho uyibeke kahle uyidadishe kakhulu uyibeke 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 then nawufika phambi kwebantwana noma phambi kwebantu nje kokucala uyabavusela ube nendlela nje kubavusela abantu okhona kujabule once bahleka livalo litawucala lehle-ke lapho then nawufika-ke uyayicala inkondlo yakho awubabuki uyahambisa emehlo la tukwenhloko tabo nje uyabuka tukwenhloko tabo cause wababuka la mehlweni or wabuka la mlonyeni tawukhanza lo munye akhamisile then utawube seyaphazamiseka ukuthi hawu lo muntu ukhamiseleni ngoba ngisho inkondlo uyakuphazamisa so uyakhohlwa ke ngenye inkondlo. Okay, ngiyathi ukuthi emaswati atakusaphotha aphindze akuside atakuthola kanjani-ke your social media handles nenombolo lapho singathola khona? Kwanyalo bengisekhona ka-Facebook kuphela, ngisengekho ka-TikTok. Inombolo yami 7650 46 13 Swazi Mobile 7972 0933. Okay, nasikusesha ka-Facebook sisesha bani? Imbongo yemhlaba or nje uthi imbongo wayi mhlaba. Cani ngitshele Bontsanga nifike njani emajele ngicela ungiside sayitshene. Akusoke malayini ami malayini ayo imbongi yemhlaba. Ngiyathi ukuthi uthi jabulela itinkhondlo takhe walalela futhi wafunza kuye ukuthi yathi noma unelivalo mani hlukana nelivalo uhambe uyoma embiwe bamvu. Tova mani bathe ku-encourage uve ukuthi lenye ipoem uyisho nini? Njengami nje sebacale bayasho ukuthi lenye ipoem futhi ubuya nini? Sitawushiya khona etitolo nasibuya sigcika nalo hlelo ungayidzawo. Bukela lihlelo tandla lenkondlo siyajabula ukuthi wena ukhethile wathi cha mina ngihlala phansi angiyinzawo angithi inyaka ngiyahlala ngiyabukela lona hlelo tandla lenkondlo ngoba bote ushiyeka mani ngoba le ngikhona khona ngisobe ngisemangayani bantu basemangayani ngifuna uniplaga ke namuhla nanini lenihlala lapha nalapha kule tonjini zawo lenicabanga ukuthi nikhashane namangayani tindzawo atikho khashane Nangabe wena khona info loyifunako ugcine uyitfola. Sinamaye ke lo wenta umsebenzi wetandla akawendi ke we yedvana. Utasicoca ukuthi uwenta nabani, kanjani, leni bahloseni kahle kahle Mike. Siyawamukela ehlelweni itandla nenkhondlo. Ngicela ukuthi uvusele umbukele ekhaya usho ukuthi ngumake bani, uchamuka kuphi. Ngiyanivusela babukele emakhaya. Mina ngingumake Zikalala. Khona la Mankayane endzaweni yaseKhabonina, sho since Khabonina Mgazini. Hluka nje lo mgwaqo. Ngala kusemgazini ngale kusekhabonina. Okay. Ayisifike namhla qathatha emankayani. Nenda umsebenzi lomuhle make ngetandla. Mina ngivame ukuthenga etitolo. Ngiyamangala nje ukuthi ha kunomsebenzi lo kanje lo into ngetandla. Ngicale nini kwenta umsebenzi wenu wetandla? Ucala unabo bani? Shothi ngilawuthi umsebenzi siwucala nje kulo mnyaka lokuphelile. Si shothi basigroupa saba bomake saba ngu-4. Nabasigroupa kucala nje siyafundziswa, sifundziswa nje ukuthi nasitowenta umsebenzi wetandla senda kanjani, sichazwa ke ba baka Nazarene Commissionment. Nyalo sekuthiwa ngibantwana. Baqale bayasifundisa singena emaklasi siyafunza nje ukuthi ebhizinisini yini lemcoko. Sifunza ngaloko and then ke ngilo muntu abe nesifiso sakhe ethi mina ngifuna kwenta kwekuthi mina ngifuna kwenta kwekuthi mina nje kakhulu ngidila ngenkukhu tasemakhaya nekulima ke emasimini ngiyalima bobhatata. So kwathi kusenjalo babe sebathi imali yethu ayisika ayisile enough sicela sale nenta in groups. Sabe sesicabanga ukuthi asente nangumsebenzi nje lokuthi sale senta bomapholishi tita soft tinsipho. Nanicala ke make ning for le letimfo tekwakha lo msebenzi ni niyatitsengela noma bathi nje kuniketa lokho leningacala ngakho? Cha le lesicale ngakho basilethela basiniketa. Ka Nazarene Commissionment basilethela nje lokuningi kwakhona. Kwashoda nje lokuncane. Sabe seke sesithi ke. Asihlanganise ke singilama member lang 4. Sahlanganisa imadlanyana sawuthenga leli esikubona ukuthi kushort kuyashort njengepolishi nje kwakude paraffin kwakude iwax. Kwakhanza sikudeke vele lapho longakwenta kubita ukuthi sihlanganise sihambe siyokuthenga. Sahamba ke sayokuthenga ke sabe sesiyacala ke sesenda ke umkhicito wethu. Okay. Ngiyakuva ubala bopholishi tinsipho. Na ungachazela nje umbukeli ukuthi nenda ini nani. Nalo bekasola ngathi ukuthi hawu manje ngihlale ngimengcala phakani wenta naloku. Na ungakubala konke nje makeleni kwendawo. Okay. Lana senda Nasta Soft, senda i-green bar, senda i-liquid soap, sesenda ke ne-polish. Alright, ngikuvile ukuthi ning4 sebenzisana nabo make bani. Nangabe angikutholi kamake zikalala, ngiyakuthola yini kamake lomunye noma kuhlala ndzawo yini? Cha ke okay, kuhlala kithi sonke. Singama member line 4 kunamake Mavuso, kunamake Vilakati, sekunamake Landla ngamandla make Nkosi. Nyalo ke make nanikhicita nenda njani? Nikhicita ngokuthi ema customer aodile noma nendela nje ukuthi kuhlale kukhona lokho nesitokweni? Sendela nje kuthi kuhlale kukhona. Sivele sendela ukuthi kuhlale kukhona asendele ukuthi umuntu odile nyalo nje isikudele liquid soap ngiyona vele igijima nasiyenta nje isheshe ihambe nale polish njengoba ubona nje sendela nje ukuthi kuhlale kukhona vele. Alright, inhloso yeni yini ke make nendela bantfu laba emangweni noma nifisile nekuthi umkhicito wenu ugcina ufikile ngisho kubombabani bomanzini nenda kanjani nasekumele nikhokhe umkhicito wenu? Okay, kwanyalo ngalothi vele sisasunguka. Sinyalo nje sisentela abantu labalamangweni. Sentela abantu labalamangweni sisefise nje nyalo sifiso sethu ukuthi sikwende kube kuningi sihambe nangale kwetintsaba ba sihambe siyobavetela ukuthi nayi lento. But ke sifiso sethu ukuthi sichubeke sigcine nathi sakha into le itawuhamba iye etitolo uyabo kube ngumkhicito nje lomkhulu nasetikolweni bati nabafuna tinsipho bangabisolo bayidrobheni bati nje ukuthi lana kunenhlangano lethide leyakha tinsipho bomapolish yabo sigcine nje sesakhe ema-20 liters uyabo. Ngiloko nje lesikufisile. Okay make solo niqalile ke kwenta lo msebenzi wenu wetandla lomuhle. I-support ihamba kanjani? Ngivile usho ukuthi kune liquid soap nje lengahlali. Kulo lokunye kuhamba kanjani? How is the support? Bani support yini noma nidikhanza ninta ilosi ngani phela lo msebenzi nawo usungula nifise ukuthi nikhone kuphila ngawo? Bayasupporta mane nje ngilokuthi uyati ke lokuthi ma customer into lomnye uyakuthatha nce yakuthembisa ukuthi kule nyanga le ngina kuphela inyanga ngiyakunika ukhanze ukuthi akusabi njalo uyabo. Lokhu nje sicale nga ngicabanga October and or November, yes, November. So nasicala ke November, December ke kwaba nalokuphithitela sathi ah ma customer asesingoba naku kunalokuphithitela bo January uyabo. But ke kule nyanga vele ma customer ethu sicela vele alethe cause sichange thi na nayiphela lenyanga funa bese sesiyothenga le product ethu le shoda senje siyabala imali yethu sayibona ngawo ngabatshela ke nami ukuthi hey malunga imali esinayo ingaka le mali njengoba ingaka sifisa silengaka sihambe socupha lengaka sithathe siyifake enhlanganweni cause lo bantwana njengoba nisibona nje lapha besiphuma kuyowonka sisende ba vele basikhuthata lokuthi sonke sho so vele sisiyonka so sifiso sethu ukuthi nasithola le mali siyibeke lapha bese siyade ukuthi ekupheleni kweminyaka siyashare futhi kule nhlangano yethu. Okay ke make nibomake nifise kufika kuphi ngalomsebenzi wenu wetandla? Ngivile ukuthi ufisile ukuthi lo lenwendako nyalo lo mkhicito wenu nifisile ukuthi ugcine songena nasetitolo netikolo atibona ukuthi tingasitakala kini. Yini lenye lenifisile kuyenta ngaphandle kwalama products lesiwabonako namuhla? Lokunye lesikufisile kuningi kuthi nje sichubekele phambili, vele sichubekele phambili njengoba sibomake, isifiso sethu naloko ukuthi sisite nebantu nje labaswele. Ngiyabekisa nje khaya sibogogo bakhona emangweni, kube naloko nje enhlitweni tethu ukuthi ngayinye elanga basibone nje sichamuka nalokuthide ukuthi naku sinhlangano sibomake gogo bani siyathi uthweswele, sichamuke naloyo shuwele naleyo nsipho yabo yona lele siyakhako, abone umuntu omdala sifike simklinele, sithathe yona le polish yethu sifike nje simklinele umuntu omdala ahlale la kuhlobe khona. Ngiloko nje ukuthi sifise sichubekele phambili vele. Okay, ma kunebantfu labasha leninabo endzaweni nalabanye ke labasibukelako njengamanje laba yaye bathi nababuka umsebenzi wetandla lo leniwentako noma lo wentiwa ngulomunye noma soyabata loyo muntu noma wente emacansi athi nawenta loku batangihleka, uyabona, ungabakhuthata uthini bona? Ngingabakhuthata abantu abethu ukuthi basondzele kithi, sibatali babo, sibomake babo. Kunalomunye nje longibonile ngilethe Star Soft kumakwakhe, wathi hawu ucedzile ulungiseka kuye university, wathi yathi why ngisahleli nje la khaya ngiyafisa lokwenta le nto le. Ngathi mina kodwa inkinga sisi mzwana siyowenta ngiyokubida utobona ukuthi kwentiwa kanjani. Uyabo ukuthi lo mflomsha loyo unale shisekelo yekuthi kube khona la kwentako, angahlali nje, uyabo. So kunaloko nje kimi ukuthi bantu labasha bangathatheli phasi letinto, cause nathi lokusenda nje kutawuhamba emalanga emandla aphele ncenye sengce emhlabeni, bathi bona nababonile batosala baphila njengathi njengoba siphila. Okay, make kukhuthata labanye labenta imisebenzi yetandla ngasasike bantfu labasha kuphela, incenye kunamake ekhaya nayo udidekile, incenye ungile wasenda le Star Soft beta kule nyanga bathenga, beta kulelandzelako base abasaveli. Ungamkhuthata uthini ke ukuze ukuthi angalahli naye lithemba, achubeke azame kutiphilisa? Lengingakusho nje ukuthi ebhizinisini kuba kanjalo, futhi na ungaya ngekwe ukuthi nyalo abakathengi mina sengiyayekela, akachubeke achubeke nje afake amandla, ngenye ilanga uyobona nje umkhicito wakhe uchamuka abantu batomsupport labanye laba, ngoba akudzingakala ukuthi sithi sikhicitile sitothengisela lalaba la bomakhelwane. Njengoba ngisho nje ukuthi ngifisile ukuthi sithi sinaswakhile umningi sihambe siye kuletinye indzawo, uyabo, ngoba ukhanye silabanye nje labale khashana abati ukuthi la la kaMakeke Mavuso siye sesifike sakhe umsebenzi lo kanje, yabo, nalomunye lokhanza ukuthi unayo inshisekelo yokukufunza, sitinkinga tandla sivulile angiyitatofunza. Okay, nisachubeka ke manje nento umsebenzi wenu. EmaSwati mina ngiyadika ukuthi abanayo le nhliziyo yekufuna kulekelela ukuthi bomake bakhule, ngoba ngivile ukuthi makunemaphupho lamahle nifisile kusita abantu labadzala nebantu labasha tandla tentivulekile ukuthi bangeta kini into basita. Lisitolo ke make lenilisingile njengabomake nisachubeka nalo msebenzi wenu. Nkosi yami, lusito siyalidzinga kakhulu nje, siyalicela. Njengoba ngisho nje ukuthi ama product ethu khanze ayashoda. Labo nje labangafisa kusita basithengele lawo ma products, tokuchubeka sikhanze sesenta lokukhulu nathi sidabe sesiyasima ke sesiyachubeka, ngoba akusilo ukuthi sonke isikhathi ufuna kusitwa. Nje ngiye ngithi nangenta into ngifise lokuyibona lokuthi wo nayi i-profit, angichubeke ngichubekele phambili, uyabo. So ngiloko nje ukuthi bangasita Nkosi yami, besafuna nje ukuthi na MP wethu atibone letintfo. Cabanga kusincenya lutatibona utatibona letintfo tethu lesitentayo, uncenya ngeta asupport, siyathi unehlitiyo le kanjani. Siyathi sinethemba lelikhulu usitawuvela. Okay make basedaba toni supporter nalabanye bete kutofunza kini banitfola kiphi nombolo nitfolakala kanjani kulaba labasemangweni banitfola kanjani nabo? Okay, labasemangweni sicabanga ukuthi okay, nombolo ngisho ukuthi ngasho ukuthi inombolo yami ithi 7690 7249. Inombolo yamake Mavuso ithi 7660 4340. Mbukelo lihlelo tandla nenkhondlo cha lokungapheli ngakuyahlula kepha ngiyafuna ukuthi wena bofisile kuhlala phansi uchubeke kulalela tinkhondlo ufunze kubantu labantu imisebenzi yetandla yathi ukuthi basigcugcutela kanjani abantu benza imisebenzi yetandla mina nje yanyela ngilawubuya lana sengibuya nawe macici lakho ngetandla tami. Yabo uthi ngiyangimotivate but wena uhlethu uthi hayi mina le mfana navele ngeke ngiyikhone yimfo yabosivane. You are wasting your time. Sitabona ke mbukele evikini etawo ngasesikhathi esifana ko goodbye and God bless.